Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pada pagi ini kita telah mendapat taufik dari Allah untuk menghadirkan diri dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan dengan pertambahan ilmu membuat iman kita, ibadat kita, dan segala kebaikan yang kita lakukan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Pagi ini kita akan bawa tafsir yang Ustaz tertinggal atau terlupa. Satu topik yang kita belum lagi bahas, yaitu tafsir 2 ayat dari surat An-Nisa, yaitu ayat 135, 136 dari surat An-Nisa, di bawah tajuk kewajiban berlaku adil. Sebelum ini, kewajiban bertakwa kita ulang sampai 2 kali karena ada sedikit masalah teknikal. Kewajiban bertakwa kita ulang, kemudian langsung kita ke pelajaran berikutnya, keburukan golongan munafiqun. Kita terlupa. Sebelum itu ada satu topik yang sangat penting. Tidak kurang pentingnya pengetahuan kita tentang makna takwa, yaitu kewajiban berlaku adil. Terima kasih kepada jemaah yang telah membuat pembetulan atau teguran atau pembetulan bahwa topik ini Ustaz terlepas pandang. Terima kasih. Padahal topik ini sangat penting. Ustaz akan katakan sebagaimana kata-kata murid Nabi Musa ketika beliau lupa untuk memberitahu tentang ikan yang karena percikan air laut lalu hidup, lalu meloncat-loncat, lalu masuk laut. Beliau lupa. Tapi beliau katakan, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa ma ansani illa syaitan an azkura. Wa ma ansani illa syaitan an azkura. Tidaklah yang melupakan aku kecuali syaitan.
Sebab topik ini topik yang sangat penting. Yakinlah bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, khasnya golongan lansia, lanjut usia, bila kita betul-betul faham dengan dua ayat ini, insya-Allah kita akan selamat. Ustaz buktikan dalam penjelasan. Okey, kita terus kepada tafsiran ayat. Dan ayat ini kita akan baca nanti, selain terjemahan harfiah juga tafsirannya. Mungkin Ustaz akan bahas lebih kurang 40 minit saja. Selebihnya Ustaz akan jawab beberapa soalan. Tolong konsentrasi. Tolong fokus. InsyaAllah sebagaimana yang Ustaz janjikan, bila betul-betul faham dua ayat ini, kita akan selamat dunia akhirat. Tafsiran ayat. Muqaddimah. Setelah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada orang-orang yang beriman agar mereka berlaku adil terhadap anak yatim, adil terhadap pasangan hidup, seterusnya pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala suruh orang-orang beriman agar berlaku adil secara umum. Pada semua manusia, tanpa mengira siapa mereka. Mereka orang kaya, mereka orang miskin, mereka penjual atau mereka pembeli, mereka para pemimpin atau mereka para rakyat, hatta terhadap diri sendiri, mesti berlaku adil. Terhadap keluarga, terhadap ibu bapa, terhadap anak-anak, keadilan mesti ditegakkan. Itu dia mukaddimah. Sebab mengapa ayat ini nanti turun? Kita bacakan dulu ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqira fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa innallaha kana bima ta'maluna khabira. Itu dia ayat 135 An-Nisa. Dengar baik-baik terjemahan harfiah, literal translation. Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu orang-orang yang benar-benar penegak keadilan. Hei orang-orang yang beriman, jadilah kamu orang yang benar-benar sebagai penegak keadilan. Menjadi saksi karena Allah, biarpun terhadap dirimu sendiri, atau ibu bapa dan kaum kerabatmu, keadilan mesti ditegakkan.
sama ada terhadap dirimu sendiri, ibu bapakmu atau kaum kerabatmu, uncle, auntie, cousin, adik-beradik, anak, cucu, hendaklah berlaku adil. Jika dia kaya ataupun miskin, maka Allah lebih tahu kemaslahatannya. Jangan memihak kepada orang kaya saja. Jangan memihak kepada orang miskin saja. Keadilan perlu ditegakkan. Apakah orang itu kaya atau miskin? Itu maksudnya. Janganlah kamu mengikut hawa nafsumu karena ingin menyimpang dari kebenaran. Dan jika kamu memutarbalikkan kata-kata atau engkau menjadi saksi dan enggan menjadi saksi, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala apa yang kamu kerjakan. Baru muncul asbabun nuzul. Mengapa ayat ini turun? Kata Ibnu Abi Hatim yang mengeluarkan riwayat daripada As-Suda, bahwa ada dua orang yang berkelahi di zaman Nabi. Berkelahi. Yang satu kaya, yang satu miskin. Lalu dalam menetapkan hukum itu, Nabi cenderung untuk membela yang miskin. Sebab biasanya orang kaya ini dengan kekayaannya suka menzalimi orang miskin. Biasanya. Tapi Allah tegur sikap Nabi. Belum tentu, hai Muhammad. Jangan bersikap demikian. Sama ada dia kaya ke, dia miskin ke, yang kamu perlu tegakkan adalah keadilan. Bila yang benar itu di pihak yang kaya, kamu mesti cenderung kepada yang kaya. Karena yang kaya itu di pihak kebenaran. Bila yang benar itu di pihak yang miskin, kamu mesti memihak kepada yang miskin. Sebab yang miskin itu dalam kebenaran. Atau dalam kebenaran. Itu yang namanya keadilan. Nah, karena kecenderungan awal Nabi ingin membela yang miskin tanpa usul periksa, lalu Nabi ditegur oleh Allah. Lalu turunlah ayat ini. Dengan kata lain, kamu mesti berlaku adil kepada semua. Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam ayat qawwamina bil qist. Syuhada'a lillah. Kamu hendaklah benar-benar menjadi penegak kebenaran, menjadi saksi karena Allah. Allah gunakan istilah qawamin. Yang singularnya qawam. Dia adalah bentuk sirah mubalaghah. Sirah mubalaghah maknanya untuk menyatakan bersangat-sangatan. Keadilan itu mesti ditegakkan. Tanpa mengira siapa yang kamu ingin adili. Itu makna qawamin. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Di antara keadilan yang paling dituntut adalah memberi penyaksian. Ustaz ulang. Di antara keadilan yang paling dituntut adalah memberi penyaksian.
syuhada'a lillah. Dan makna memberi penyaksian pula, Ustaz ulang, di antara keadilan yang paling dituntut adalah memberi penyaksian. Memberi penyaksian maksudnya adalah menzahirkan kebenaran. Semata-mata mengharap redha Allah. Itu maknanya syuhada'a lillah. Kita tegakkan keadilan itu karena ingin mempersaksikan karena Allah, karena mengharap redha Allah. Kata Imam Al-Qatadah, seolah-olah ayat itu membawa makna, hai anak cucu Adam, tegakkanlah kesaksian dengan benar dan sempurna, walaupun terhadap dirimu sendiri, terhadap ibu bapakmu, terhadap kaum kerabatmu, dan pembesar kaummu. Sebab kesaksian adalah karena Allah, bukan karena manusia. Keadilan adalah neraca Allah di muka bumi. Timbangan atau neraca Allah di muka bumi adalah keadilan. Al-adlu dalam bahasa Arabnya al-adlu mizanullahi fil ard. Keadilan itu adalah neraca Allah di atas muka bumi. Dengan keadilan maka akan dapat ditentukan siapa yang kuat dan siapa yang lemah. Siapa yang betul, siapa yang salah. Siapa yang benar, siapa yang dusta. Nah, ini yang Ustaz maksudkan. Ayat ini sangat berfaedah untuk menjadikan kita manusia yang berjaya dan layak mendapat redha Allah di dunia dan di akhirat. Bila kita membuat penyaksian karena Allah. Apa maksud penyaksian karena Allah, Ustaz? Pertama yang Ustaz ingin beri terlebih dahulu kefahaman. Adil atau keadilan adalah lawan daripada kezaliman. Dengan kata lain, adil lawan dari zalim. Apa makna zalim? Kita tidak akan dapat tahu apa makna zalim kalau terlebih dahulu kita tidak tahu makna adil. Nah, kalau begitu apa makna adil, Pak Ustaz? Makna adil adalah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Bukan namanya adil apabila menimbang sama berat. Kan? Tak semestinya. Tidak semestinya makna adil bila mengukur sama panjang. Itu bukan adil. Al-adlu, adil dalam bahasa Arab, yaitu meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu sebabnya definisi keadilan duna tatarruf wala itraf.
tidak longgar dan tidak melampau. Dengan kata lain, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kalau kita dah tahu makna meletakkan sesuatu pada tempatnya, itulah yang dimaksudkan dengan adil, baru kita tahu makna zalim. Zalim maknanya meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya, itu zalim. Meletakkan seseorang yang tidak ada kelayakan, lalu jadi menteri. Meletakkan sesuatu orang yang tidak ada kemampuan memanage, mentadbir negara, lalu dijadikan sebagai presiden, sebagai PM. Zalim namanya. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Jadikan seseorang sebagai imam, padahal bacaannya tidak bagus. Zalim itu namanya. Zalim lawan daripada adil. Makna adil meletakkan sesuatu pada tempatnya. Andai kata dia baik bacaannya, letaklah dia sebagai imam walaupun dia masih muda. Dan di belakang ini, golongan lansia. Karena syarat untuk jadi imam, mesti baik bacaannya. Apalagi baik akhlaknya dan banyak ilmunya. Itu baru namanya adil. Suami mesti berlaku adil terhadap isteri-isterinya kalau dia berpoligami. Isteri pertama punya 7 orang anak. Isteri pertama baru kahwin, belum punya anak. Bukan maknanya suami yang adil bila gajinya 10.000, andai kata, lalu dibagi 2, 5.000, 5.000. Sedangkan yang ini nih 7 anak, 8 dengan maknya yang akan makan. Yang ini pula 1 orang belum punya anak. Itu namanya tidak adil. Itu sebabnya definisi adil bukan bila membagi sama banyak. Kalau hari, okeylah. Giliran hari, kalau dibagi, okey. Usahakan supaya lebih adil. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, dalam surat Al-Maidah, kalau tidak salah ayat 57 atau 55 atau 56, berturut-turut Allah menyebut satu di antaranya, wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humuz zalimun. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, dialah orang yang zalim. Barang siapa ini yang tidak menjadikan Al-Quran sebagai penetap hukum, dialah orang yang zalim. Mengapa disebut orang yang zalim? Bila tidak ikut Quran dalam menetapkan hukum. Allah yang cipta kita. Allah yang turunkan Al-Quran. Tujuan penurunan Quran untuk dijadikan pedoman. Allah yang cipta kita, dia lebih tahu kemaslahatan dan kebaikan kita. Apa yang kita patut buat.
tutup aurat, dirikan salat, keluarkan zakat, jangan minum arak, jangan berjudi. Betul tak? Bila kita ikut arahan Quran, suruhan-suruhannya dibuat, larangan-larangannya dijauhi. Itu bermakna kita telah berlaku adil. Itu sebabnya mengapa kita perlu belajar tafsir. Baca saja tak cukup. Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman. Macam mana hendak dijadikan pedoman bila kita tak faham apa yang kita baca? Zalim, kata Allah. Itu sebabnya kita belajar Al-Quran supaya faham, supaya kita jadi orang yang adil. Allah yang cipta kita, Dia yang lebih tahu kebaikan untuk kita. Mana perkara-perkara yang boleh membawa bahaya bagi kita, lalu Allah larang. Mana yang boleh membawa kebaikan, lalu Allah suruh. Ikut suruhan Allah dalam Quran. Jauhi larangan Allah dalam Al-Quran. Itu baru namanya adil. Itu sebabnya kata Allah dalam Al-Quran, siapa yang tidak berhukum dengan hukum Al-Quran, maka dialah orang yang zalim. Lagi-lagi makna adil. Tujuan kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Az-Zariyat 56. Aku tidak cipta manusia dan jin. Aku tidak cipta jin dan manusia, melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Bagaimana cara beribadat kepada Allah? Allah turunkan malaikat mengajar Nabi Muhammad bagaimana salat yang betul. Lalu Nabi Muhammad pun beritahu kepada umat. Allah tidak beritahu directly kepada setiap manusia macam mana cara beribadat. Adil tak namanya bila cara kita beribadat kita ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Adil tak? Lalu bagaimana dengan orang-orang yang buat perkara-perkara yang tidak disuruh oleh Nabi? Tambah sana, tambah sini, sebab ustaznya, tuan gurunya, habibnya yang mengajarnya. Nabi tak ajar macam itu. Kalau kita ikut tuan guru, padahal yang disuruh oleh Rasul lain daripada tuan guru ajar, kita ikut tuan guru, zalim. Sebab ibadat yang paling tepat jika kita beribadat ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, baginda telah wafat, ya Rasulullah. Bukankah Rasulullah telah wafat? Manalah kita tahu. Betul? Kita tak jumpa Rasulullah. Tapi hadis-hadisnya berapa banyak? Tentang takbiratul ihram, tentang letak tangan, tentang rukuk, tentang sujud, apa yang patut dibaca ketika qiyam, apa yang patut dibaca ketika rukuk, bagaimana cara sujud, apa yang patut dibaca ketika sujud. Penuh kitab-kitab hadis menyebut tentang itu. Cuma iblis kata jangan belajar. Bila belajar nanti banyak tahu Quran, hadis, kamu jadi Wahabi. Itu suara syaitan. Tak tahu makna adil, letakkan sesuatu pada tempatnya. Itu sebabnya cara ibadat yang paling tepat adalah cara ibadat Rasulullah. Nah, orang yang menyampaikan ini nih, dimomok-momokkan, dihantu-hantui orang ramai. Jangan ikut, nanti kamu sesat. Itu Wahabi. Ini yang Ustaz maksudkan pentingnya faham ayat ini. Berlaku adillah
buatlah penyaksian karena Allah. Murid-murid yang ikut SPM hari ini, mereka buat persiapan sebelum ikut exam SPM. Ustaz tahu sebab ada jemaah minta tolong Ustaz doakan. Doakan anak saya, Pak Ustaz, supaya SPM-nya mula hari ini sampai sekian hari bulan Mac dapat hasil yang cemerlang. Dari situ Ustaz tahu hari ini bermula SPM. Betul tak orang yang akan ikut exam, dia akan membuat persiapan sebanyak mungkin sebelum masuk exam supaya dapat jawab dengan mudah, ulang kaji. Bapa-bapa dan ibu-ibu para lansia, walansia warga lanjut usia, yang umur 60, 65, 70, 78, 80. Tak lama lagi akan exam. Setelah mati. Sudah buat persiapan atau belum? Persiapannya persiapan yang macam mana Pak Ustaz supaya kita boleh jawab soalan mukar wa nakir dalam kubur? Ustaz dah jelaskan dengan panjang lebar dalam buku Ustaz. Jawaban tepat terhadap soalan kubur setebal 350 muka surat. Tapi sayangnya ada orang yang makin tua makin jadi. Dan tidak kurang pula seperti bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, makin tua makin suka kita belajar Al-Quran, belajar hadis Nabi. Tu dia adil. Sementara ada juga orang yang zalim. Terus lalai. Kalau belajar pun, belajar yang bukan-bukan. Terlalu fanatik dan ta'assub tuan guru. Tiap hari minta ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan yang lurus. Tapi tak tahu siapa orang-orang yang confirm telah mendapat siratal mustaqim. Quran menyebut, confirm telah mendapat siratal mustaqim itu adalah nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Maknanya, siapa orang yang kita patut ikut dalam hidup supaya mendapat siratal mustaqim? Nabi-nabi tentu saja Nabi Muhammad. Siddiqin tentu saja orang seperti Abu Bakar As-Siddiq. Syuhada tentu saja seperti Umar, Utsman dan Ali. Sebab kedua-duanya dibunuh, mati syahid ketika menjadi khalifah. Baru salihin. Ini juga ada makna adil. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Apa dia Pak Ustaz? Mengapa disebut Nabi dulu? Baru Siddiq, baru Syuhada, baru Salihin. Oleh sebab itu bila kita fanatik dan ta'assub orang-orang saleh, guru kita, bukan Syuhada, Umar, Utsman, Ali, bukan Abu Bakar As-Siddiq, bukan pula Nabi, lagi-lagi zalim. Sebab urutannya Nabi dulu, Siddiqin, Syuhada dan Salihin. Ini pun zalim. Bila kita terlalu fanatik terhadap tuan guru. Sehingga ada orang yang mengatakan amalanmu itu tidak macam itu yang diajar oleh Nabi. Tidak macam itu yang diamalkan oleh Abu Bakar. Tertolak. Zalim lagi. Apa makna zalim? Tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Oleh sebab itu bapa-bapa dan ibu-ibu, walaupun kita pada umumnya beragama Islam ikut nenek moyang, majoriti kita macam itu.
Tetapi perkembangan baik 40-50 tahun belakangan ini, orang dah mula mengajar. Ini kata Quran, ini kata hadis Nabi, ini kata Quran, ini hadis Nabi. Kita hendaklah berlapang dada. Terima yang ada dalilnya. Tinggalkan yang tak ada dalil. Sebab Islam agama dalil. Islam agama yakin. Bukan Islam agama agak-agak. Ini yang Ustaz maksudkan. Memahami tafsiran ayat 135 An-Nisa ini agar kita berlaku adil sangat membantu. Sangat membantu untuk kita boleh bahagia dunia, alam barzakh dan akhirat. Adil dengan makna meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, al-audah ilal haq khairun minat tamadi fil batil. Ingat selalu kata-kata ini. Kembali kepada kebenaran adalah lebih baik daripada berterus-terusan dalam kesesatan. Kita dah tahu amalan kita selama ini tak betul. Tak betul. Malah ada unsur khurafat, syirik, bid'ah. Tak betul. Bukanlah meneruskan amalan itu lebih baik. No. Kembali kepada yang benar. Yakni kembali kepada akidah dan amalan ibadat yang ada dalil. Walaupun baru tahu. Better. Khairun. Lebih baik daripada berterus-terusan di dalam kebatilan atau di dalam kesesatan. Kematian boleh datang anytime. Mengapa tidak menjadi orang yang lebih terbuka? Terbuka dalam pengertian kembali kepada kebenaran. Syabas. Dan tahniah ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian yang meninggalkan, yang mau meninggalkan tradisi yang tidak ada asas, kembali kepada kebenaran. Mudah-mudahan kita semua mendapat husnul khatimah. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala akhiri ayat tersebut, innallaha khabirum bima ta'malun, atau fa innallaha kana bima ta'maluna khabira. Setelah Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita berbuat adil, jangan kamu ikut hawa nafsu. Apa maknanya? Apa maknanya? Setelah Allah suruh kita berlaku adil, mengharap keredaan Allah, meletakkan sesuatu sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul, lalu Allah larang jangan ikut hawa nafsu. Ini bermakna bila Anda sedang tidak ikut kebenaran Quran dan Sunnah, itu bermakna Anda sedang ikut hawa nafsu. Hawa nafsu senantiasa ditunggangi oleh syaitan. Ayat ini sama betul dengan kandungan ayat 208 dari surat Al-Baqarah yang Ustaz jelaskan pada hari Sabtu kuliah subuh. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fi silmi kafa wa la tattabi'u khutuwati syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Al-Baqarah 208. Hei orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara menyeluruh. Jangan ikut langkah-langkah syaitan. Masuklah Islam secara menyeluruh. Maknanya ikutlah Allah, ikutlah Rasul. Sebab Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasul. Secara menyeluruh, secara komprehensif.
secara syumul. Maknanya jangan masuk Islam setengah-setengah. Kemudian adanya larangan. Jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Ini memberi isyarat. Bila kita sedang tidak ikut cara Allah dan cara Rasul, itu membawa makna automatically kita sedang berada di jalan syaitan. Itu sebabnya Said Qutb pernah berkata ketika menafsirkan ayat itu di dalam tafsirnya Fi Zilalil Quran. Sebenarnya manusia ini terbagi dua saja. Yang pertama Abdullah, yang kedua Abdus Syaitan. Yang pertama Abdullah, hamba Allah, patuh taat kepada Allah, kepada Rasul, patuh taat kepada ajaran Islam. Bila sedang tidak ikut dan patuh Allah dan Rasul, bermakna dia sedang patuh kepada syaitan. Apalagi makna syaitan, ba'idun anil haq. Segala yang menjauhkan kita dari kebenaran. Kemudian Allah akhiri ayat tersebut, fa innallaha kana bima ta'maluna khabira. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu lakukan. Allah tahu. Cuma kata ulama tafsir, Allah tak sebut di sini. Fa innallaha kana bima ta'maluna alima. Bukan alima, bukan mengetahui, alima, tapi khabira. Khabira ini kalau kita belajar al-asmaul husna, dia membawa makna lagi halus. Pengetahuan Allah sampai sekecil-kecilnya. Itu sebabnya sebagaimana yang Imam subuh tadi baca pada rakaat kedua. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang siapa yang buat amal-amal kebaikan, yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Pada hari itu Allah akan menceritakan, bumi akan menceritakan khabarannya. Pada ayat yang terakhir, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa buat amal yang kecil macam manapun, Allah akan perlihatkan. Dan Allah beri balasan. Siapa buat kejahatan kecil macam manapun. Itu makna khabir. Itu rahasianya. Mengapa di sini Allah tidak gunakan fa innallaha bima ta'maluna alima, tapi khabir. Karena pengetahuan Allah mengetahui perkara sampai sehalus-halusnya. Nah, bahagian yang terakhir. Ya ayyuhallazina aminu billahi wa rasulih wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Dengar baik-baik. Wahai orang-orang yang beriman, tetaplah beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, dan kepada kitab yang Allah turunkan kepada Rasul-Nya, yaitu Al-Quran dan kitab-kitab yang Allah turunkan sebelumnya. Barang siapa yang kafir kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, dan hari kemudian, maka sesungguhnya orang itu telah sesat sejauh-jauhnya. Ustaz hanya akan ambil beberapa pengajaran dari ayat ini. Pertama sekali, sesuai dengan pembahasan kita pada petang Jumat yang lalu,
Iman boleh naik, boleh turun. Iman tidak senantiasa stable. Boleh naik, boleh turun, malah boleh dicabut oleh Allah. Di antara bukti iman itu boleh bertambah dan berkurang, ayat ini. Setelah Allah panggil ya ayyuhallazina amanu, Allah ikuti aminu. Orang-orang yang beriman, berimanlah kamu, tetaplah kamu beriman. Itu bermakna iman tidak tetap. Boleh menurun, boleh naik, boleh menurun, boleh naik. Malah boleh Allah cabut iman itu dari seseorang. Ini buktinya. Setelah Allah panggil ya ayyuhallazina amanu aminu billah. Orang-orang beriman, berimanlah kamu kepada Allah. Untuk apa Allah suruh orang beriman? Agar beriman lagi? Ini dari satu sudut menunjukkan kalau kita sudah ada iman, iman tersebut tidak senantiasa tetap. Lebih-lebih lagi tak suka ikut majlis ilmu. Sebabnya bila kita rehat 2-3 hari, kita dah gelisah. Dah Ustaz, hari ini macam rasanya kosong karena tidak ada majlis ilmu. Yes, sifat yang baik. Majlis ilmu sangat mustahak untuk mempertingkat kita punya amalan. Yang boleh meningkatkan kita punya iman adalah belajar Quran, pahami maknanya. Dia akan, sebab iman kita ni, hati kita ni rechargeable, boleh dicas. Sebabnya bila tidak dicas, dia akan weak, dia akan lemah. Mengapa ayat ini turun? Ini ada lagi sebabnya. Abdullah bin Salam dan beberapa kawan-kawannya dari kalangan Yahudi memeluk Islam. Namanya Abdullah bin Salam. Dan rakan-rakannya, beberapa orang memeluk Islam. Zaman Nabi. Apa kata mereka? Kami beriman pada engkau, hai Muhammad. Beriman pada kitabmu Al-Quran. Kami juga beriman kepada Musa dan Taurat dan Uzair. Ya, sebab mereka beragama Yahudi, tentu beriman pada Musa dan kitab Taurat. Dan Uzair, yaitu orang yang alim dari kalangan orang-orang Yahudi. Kami kufur, kami tak mau percaya kepada rasul-rasul yang lain. Kami juga tak mau percaya kepada kitab-kitab yang lain. Begitu kata Abdullah bin Salam dan kawan-kawan. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bahkan kamu mesti juga beriman kepada Allah. Bukan pada aku saja, kepada Allah. Rasulnya iaitu aku, kitabnya iaitu Al-Quran, betul. Dan kepada semua kitab-kitab yang diturunkan sebelumku. Taurat, Injil, Zabur. Begitu juga rasul-rasul selain Musa, Ibrahim, Nuh, Ismail, Ishak, Yaqub. Semua kamu mesti beriman. Lalu Abdullah bin Salam dan rakan-rakannya menjawab, kami tidak akan berbuat demikian, wahai Muhammad. Tak mau. Kami hanya mau beriman padamu dengan Al-Quran, Musa dan Taurat, serta Uzair. Sempena bangkangan itu, maka turunlah ayat ini. Coba tengok apa kata ayat. Siapa yang kufur terhadap Allah, pada malaikat, pada kitab, pada rasul-rasul, pada hari akhirat, maka dia sesat. Ini memberi isyarat. Itu sebabnya kalau ada orang-orang yang syahadat memeluk Islam, kalau di Eropah dan Amerika,
Selain asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kalau latar belakangnya beragama Nasrani, mereka juga mengatakan kami beriman kepada Musa adalah hamba Allah dan Rasulullah, no problem. Bukan hanya itu. Bila dia katakan lebih daripada itu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, Muhammad adalah Rasulullah. Kami juga percaya kepada Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq. Kami juga beriman kepada kitab Taurat, Injil, Zabur. No problem. Ini ayatnya. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Mudah-mudahan terjawab apa yang Ustaz katakan. Memahami tafsiran dua ayat ini. Walaupun hanya dua ayat. Tapi sangat mustahab. Pertama, kita mesti berlaku adil. Adil dengan makna meletakkan sesuatu pada tempatnya. Rasulullah bersabda, Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, Quran dan sunnahku. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, barulah Anda semua termasuk orang yang adil apabila suka belajar Al-Quran dan sunnah Nabi. Apalagi ditambah dengan Al-Asma'ul Husna, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mengapa akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah? Sebab kata Nabi, hanya Ahlus Sunnah wal Jamaah saja dari kalangan umatku yang layak masuk syurga. Mengapa mesti masuk Syiah? Mengapa mesti masuk Mu'tazilah? Mengapa mesti masuk Sister in Islam yang ingkar kepada sunnah Nabi? Mengapa mesti ikut ingkar hadis atau anti hadis hanya pada Quran, tolak hadis Nabi? Why? Mengapa tidak ikut Ahlus Sunnah wal Jamaah yang panduan utama mereka Quran, Sunnah, dan selain itu ijma' dan qiyas? Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita coba jawab seberapa yang boleh dari soalan-soalan berikut ini. Pak Ustaz. Selawat adalah penyelesaian kepada semua masalah. Bagaimana pendapat Ustaz tentang selawat 1000 kali, lalu jasadnya kononnya dijanjikan tidak akan disentuh oleh api neraka? Ada pula riwayat mengatakan siapa baca selawat 1000 kali, sebelum dia mati lagi, dia akan diberitahu dengan berita gembira bahwa dia penghuni syurga. Hadirin dan hadirat, jawaban ringkas Ustaz. Selawat memang digalakkan. Lebih-lebih lagi pada hari Jumaat. Makin banyak bersalawat, makin banyak afdalnya, fadilatnya, keistimewaannya. Tidak boleh kita nafikan. Apalagi dalam hadis sahih Nabi sebut, Man salla alayya marrah sallallahu alaihi asyara marrah. Hadis sahih, siapa bersalawat kepadaku 1 kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Selawat daripada Allah kepada kita, maknanya Allah beri keberkatan hidup. Hadis sahih. Macam mana kalau 2 kali? Macam mana dengan 3 kali? 100 kali? Adapun hadis, siapa yang berselawat 1 hari 1000 kali, maka kulitnya tidak akan disentuh oleh api neraka. Tidak hadis yang sahih. Atau satu lagi, siapa yang selawat 1000 kali, niscaya sebelum dia mati, dia akan diberitahu berita gembira bahwa dia akan masuk syurga. Juga tidak sahih. Tolong, Ustaz sebut itu sebab yang komen itu adalah pakar-pakar hadis.
baru kita namanya berlaku adil. Bila yang cakap itu adalah pakar hadis, bukan ustaz-ustaz biasa yang hanya pakai sebut saja tanpa menyebut siapa periwayatnya, apa derajatnya. Bukan. Sebagaimana semalam Ustaz juga ditanya, Pak Ustaz, apa pandangan Ustaz terhadap seorang Ustaz yang mengatakan bahawa bila kita baca 10 kali surat Al-Ikhlas, niscaya kita terhindar daripada api neraka. Hadirin dan hadirat, dari satu sisi kita tak nafikan surat Al-Ikhlas itu besar fadilatnya. Hadis sahih menyebut, sekali kamu membaca surat Al-Ikhlas sama dengan kamu membaca sepertiga Al-Quran. Baca 3 kali surat Al-Ikhlas sama dengan membaca, pahala kita akan dapat sama dengan membaca 30 juz Al-Quran. Tapi sampai mendakwa, bila membaca 10 kali surat Al-Ikhlas, maka orang tersebut akan mendapat ganjaran daripada Allah. Tidak akan dijilat oleh api neraka. Hadis itu oleh ulama hadis, pakar hadis mengatakan bahwa hadis itu adalah dhaif. Ada yang mengatakan hadis itu mungkar. Ada pula mengatakan hadis itu maudhu' atau hadis itu palsu. Surat Al-Ikhlas memang besar ganjarannya, tapi mendakwa baca 10 kali itu ganjarannya? No. Pertanyaan yang kedua, Pak Ustaz, semasa menyembelih binatang korban, boleh tak tukang sembelih itu minta upah? Jawabnya, tidak boleh. Begitu kata Nabi SAW. Tukang sembelih korban tidak boleh minta upah karena dia yang menyembelih. Tak. Dia hendaklah diperlakukan sebagaimana kita perlakukan masyarakat ramai. Bagi sesuai dengan kita bagi setengah kilo ke 1 kilogram ke daging, itu saja. Adapun upah tambahan tidak. Pak Ustaz, kawan saya beritahu bahawa orang yang sayang kucing tak boleh belah kucing dalam rumah. Ini satu lagi pertanyaan. Benarkah Pak Ustaz, bila kita belah kucing dalam rumah, boleh mengundang syaitan masuk ke dalam rumah? Apalagi bila ada wanita yang hamil dalam rumah itu belah kucing pula. Besar kemungkinan baby yang akan dilahirkan oleh wanita hamil itu mirip-mirip rupa kucing. Bukankah itu syirik, Pak Ustaz? Betul? Kucing di antara binatang yang sangat disukai oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya seorang sahabat pernah bawa anak kucing, dimasukkannya di dalam apa namanya ini? Bahagian lengan ini agak lebar, pakaian orang Arab, dalamnya ada kucing. Dia jumpa Nabi. Kata Nabi, ada apa di dalam lenganmu itu? Bajumu. Lengan bajumu itu ada apa? Hurairah. Ya Rasulullah. Hirrah itu kucing. Hurairah itu anak kucing. Lalu kata Nabi, Anta Abu Hurairah. Engkau adalah
bapak kucing. Maknanya Nabi suka. Kita pula kata bila pelihara kucing, mengundang syaitan masuk. Lain. Lain halnya kalau dalam rumah ada patung, dalam rumah ada anjing, yes, itu disebut oleh Nabi. Malaikat tidak akan masuk. Kalau Nabi sebut malaikat tidak masuk, bermakna patung yang ada dalam rumah dan anjing ada dalam rumah mengundang syaitan masuk, bukan kucing. Pak Ustaz, yang keempat, saya share kawan saya Pak Ustaz tentang bahaya syirik yang Ustaz sebutkan semalam dalam kuliah duha, bahaya syirik. Dan kawan saya ini pernah pergi ke Bomo, dan Bomo pula suruh supaya sembelih khinzir. Saya kata tak boleh, itu boleh bawa syirik. Hadirin dan hadirat, kita perlu ingat ya, sembelihan ini termasuk ibadat. Sila rujuk buku Akidah Ahlussunnah jilid 1. Bahwa ibadat ada 4. Kalau ibadat itu dilakukan oleh lisan, namanya ibadatul lisan. Seperti isti'adzah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Seperti doa, semuanya itu dilakukan oleh lidah, namanya ibadatul lisan. Termasuk istighasah, minta dilindungi dari mara petaka. Bila ibadat itu dilakukan oleh anggota badan, namanya ibadatul badan. Ibadat badan seperti salat, puasa. Kalau dilakukan ibadat itu oleh hati, maka dia dinamakan ibadatul qalbi, seperti ikhlas, sabar, tawakal. Itu urusan hati. Al-mahabbah, cinta. Tapi bila ibadat itu dilakukan dengan duit, dengan harta, maka namanya ibadatul mal. Ibadatul mal antara lain zakat, sedekah, wakaf, infak, termasuk sembelih. Seorang bernazar akan memberi 3 sisir pisang ke suatu masjid pada hari Jumaat. Dibelinya, namanya harta juga. Apalagi apabila nazar saya dikabulkan oleh Allah, saya akan sembelih binatang, kambing umpamanya atau ayam umpamanya. Itu harta juga. Itu namanya ibadatul mal. Nah, karena menyembelih ini adalah termasuk ibadat harta, dan ibadat mesti ditujukan kepada Allah. Nah, sekarang yang untuk mencapaikan hajatnya, Bomo suruh sembelih khinzir, baru kamu akan sembuh dari penyakit. Barulah hajat kamu akan tercapai. Syirik, confirm hukumnya syirik. Kita menyembelih karena Allah ke itu? Apalagi tadi tentang kucing. Menghubung kaitkan menyembelih kucing. Anak nanti akan rupanya rupa kucing. Itu namanya tiarah. Nabi bersabda dalam hadis sahih, "Inna tiarata syirkun." Tiarah itu adalah syirik. Percaya, kenan, ini dan itu. Sempena kehamilan. Itu syirik. Pak Ustaz, terakhir, doa yang jika engkau ucapkan niscaya Allah akan mengampunimu. Ini doanya. La ilaha illallahul aliyul azim.
La ilaha illallahul hakimul karim. La ilaha illallah subhanallahi rabbil as-samawati sab' wa rabbil arsyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadis ini sahih, boleh diamalkan dan sangat bagus. Seingat Ustaz, doa ini ada Ustaz tulis di dalam kitab Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Juga terdapat zikir ini di dalam wirid Rasulullah pagi dan petang. No problem. Sahih, amalkan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Sama ada penjelasan tentang ayat 135, 136 dari surat An-Nisa. Kewajiban berlaku adil. Atau jawaban-jawaban daripada soalan para jemaah tadi. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jangan lupa ya, esok hari Selasa kita cuti. Kita jumpa lagi nanti hari Rabu insya-Allah. Kelas duha dan juga kelas malam jam 9 suku. Sampai jumpa insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami telah belajar tentang kewajiban berlaku adil. Engkau telah tetapkan, ya Allah, bahwa kami mesti berlaku adil kepada semua pihak. Adil dengan makna meletakkan sesuatu pada tempatnya. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami kekuatan untuk senantiasa berlaku adil dalam menimba ilmu-ilmu agama. Kami yakin barulah berlaku adil bila ilmu agama itu disampaikan berdasarkan dalil Quran dan Sunnah. Apalagi Engkau telah berjanji melalui lisan Rasulmu, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnahku. Oleh sebab itu berilah kami ilmu yang bermanfaat, ya Allah. Terutama ilmu yang kami timba daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi-Mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.